Phaikuni niphai 15 arni Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall Auditorium along kechengsi ex KSA alomi meet ajaimek kapaman pon. Bangso amei along penang an abarim KSA klembangphu klembangphi atum chetongdun. Lapen bangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council MACs lapen EMs atum sitame chetongdun pen alir alon pidunsi kechengsi ex KSA alomi meet ajaimek mesen pen pachunpon. Hello. Neli KSA along keklemcheng ke 1981 aningkan pen. 1981 aningkan neli. Non nelitum ingpu ponlonang, nelitum asar aphansi neli pangpu ponji aphan apor pilo. Aphi abang neli samson ko president man lo, lasi pini laso vangbom vangbomsi barim atum an, klembangphu atum an, laso isi kachingrum amei si chetong, si kethan nang, mate an sanchor apen nang, laso laso chetong do, kaprek asai neng kali dak. Pini mane aphan kasosa, laso ahut klem rapet. Pini pai long bok KSA lo. TASCOM, PANCHASCOM lapen KSA lo, lapen ke KARSA, Karbi Sodor lo. Klem rapet si hemprek hang rapet. Halaso penang, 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 ta. Lasi KSA ke committee. Apa ini, cuma kachingrum amei, tapi kan, KSA ini, labang kachingrum along ke melo. Isi kan si KSA bang, sita neli punya bang ke. Badu KSA aro lo. Sita ke drok a political party abin chiklang pe nai. Drok a political along dunde, political party along dunde nai. Kerap rap nang. Laso drok de, drok a political party atum kechok kechokche. Kejong dunji abang ke latum ke ardi abijat. Lasi neli pu iba kachingrum ahin abang ke neli ahin pen ke. Ning rong pam chingrum theklong ke angko se mepo. Karbi Anglong kacharli asong jongsi sweat private. Non ni post theklong. Karbi ku pom long pen. Hala KSA ta post kok asap lo. Lasi private dolo pulote neli abang ke. Ning rong lapen ke Karbi Anglong kesung. Ayo ding pen ke kesung. Hemprek pen chenglok. Kaprek kaprek asai angdeng ta. KSA atum ke non som vote kom mati. Lasi private dolo pulote, isivet dolo pulote lasi jara asai angdeng ta chun. Ini pekok pandak pon tirap pon situ. Kira. Ini pekok pandak pon tirap pon situ. Kali apa ini? KSA amei thalo. 1971. Ningkan mensi alingkan. Lo charli asong amei pu, PDP amei pu alangli deng. Non ningkan throk alangli chari pon. Pala free bila sing lingkan. Konjum nang no. Lasi alangli non kedo bethak ai ma beb. Si neli ahin pen. Contractor atum aphan chiningri pen. Itu yang non jang thom si kong. Kan konjit mai ini kan.